Pan fyddi di'n canu gyda dy blentyn, rwyt ti'n goleuo ei meddwl ac yn helpu ei hymennydd i dyfu. Ffeindio rhigwm sy'n gwneud iddyn nhw wenu ac ymuno yn y symudiadau. Adeiladu tŷ bach, 1, 2, 3. To ar ei benna, dyna ni. Sbïo mewn trwy ffenest, beth welwch chi? Llygoden fach yn cysgu, ysdach chi. Llygoden fach yn cysgu yn y tŷ. Barod. Llygoden fach yn deffro i ffwrdd â ni. Yay, good girl. Wrth ganu, y lle gorau i fod yw wyneb yn wyneb. I gael tips gwych i annog dy blentyn bach i siarad, cer i helpu.com/siarad gyda fi.